Республикӑри поликлиникӑсенче ковидран хӳтӗлекен прививка тума пуҫланӑ. Вакцинацие икӗ тапхӑрпа ирттереҫҫӗ. Чи малтан халӑхпа хутшӑнакансене прививка тума йышӑннӑ. Тухтӑрсене, социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсемпе учительсене. Валентина Ильина Шупашкарти халӑха социаллӑ хӳтӗлев паракан комплекслӑ центрта тӑрӑшать. Вӑл кунсерен тӗрлӗ ҫынпа хутшӑнать. Сусӑрсемпе ватӑсене пулӑшма килрен киле ҫӳрет. Хӑрушсӑрлӑха тӗпе хурса вӑл кунта прививка тутарма килнӗ. Гигиенӑна ҫирӗп пӑхӑнатӑп пулин те коронавирус ҫавах ерме пултарать, тет вӑл. Ковидран вакцина хӳтӗлессе ӗненет хӗрарӑм. Ҫынсемпе ӗҫленӗ май пирӗн прививка тусан лайӑхрах. Прививкӑсӑр ҫӗнтерме ҫук ковид, ҫак ковида, ҫак инфекцине. Ҫавӑнпа та килӗшрӗмӗр прививка тутарма. Кашни ҫын хӑйне май чирлет. Хӑш-пӗр ҫын йывӑртарах та ирттерет ҫак чире. Эп хам шутланӑ тӑрӑх, йывӑр чирлес мар тесессӗн прививка тутарсан лайӑхрах пек. Эп кашни ҫул прививка, грипран та прививка тутарсах тӑнӑ. Ку ҫӗнӗ прививка. Пӑхатпӑр малалла мӗнле пулать, сывлӑхсем кӑтартаҫ. Хальхинче Шупашкарти халӑха социаллӑ хӳтӗлев паракан комплекслӑ центрта тӑрӑшакан тӑватӑ ҫын прививка тутарчӗҫ. Ыттисене ҫитес ҫул вакцинацилеҫҫӗ. Социальный работниксем пин ҫынна яхӑн пулӑшу параҫҫӗ. Вӗсем пурте ватӑ, вӗсем ытларах чирлеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ватӑ ҫынсене те пулӑшу пулать ӗнтӗ. Пирӗн социальный работниксем прививка тунӑ хыҫҫӑн вӗсем сывӑ, сывӑ соцработниксем вӗсем патне киле ҫӳресессӗн ӗнтӗ вӗсене те чӑнах та питӗ лайӑх пулать. Гам ковид-вак, Спутник V вакцинӑсемпе прививка пирӗн республикӑра иртнӗ уйӑхра тума пуҫланӑ. Хальхинче сиплев учрежденине тепӗр 135 доза кӳрсе килнӗ. Ҫӗнӗ им-ҫама 18 градусран ӑшӑ ҫӗрте тытма юрамасть, ҫавӑнпа вӑл морозильникре упранать. Ӑна унтан кӑларса тепӗр ҫур сехетрен усӑ кураҫҫӗ. Вакцинацие икӗ тапхӑрпа ирттереҫҫӗ. Пӗрремӗш укол хыҫҫӑн теприне 21-мӗш кун ҫитсен тӑваҫҫӗ. Прививкӑна терапевт ирӗк парсан кӑна тума юрать. Температурӑллӑ ҫынна тата грипран вакцина халь ҫеҫ тунӑ пулсан, пӗр уйӑх иртмен пулсан ҫак вакцинӑна тума юрамасть. Тата питӗ чирлӗ ҫынсен, инфаркт пулнӑ ҫынсен тата тӗрлӗ йывӑр почки чирӗсемпе е печень чирӗсемпе вӗсен тоже малтан терапевта кӑтартӑнмалла. Терапевт пӑхнӑ хыҫҫӑн только разрешение парать. Спутник V препаратпа 18 ҫултан иртнӗ тата 60 ҫул тултарманнисене вакцинацилеҫҫӗ. Кӑрлач нарӑс уйӑхӗсенче республикӑра пурӑнакансене коронавирусран хӳтӗлекен прививка тума пуҫлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.